ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أحب عباد الله إلى الله أحسنهم أخلاقا». АллахӀан лайшах уггар АллахӀна дукха безаш берш бу хьуна, тӀех сов хаза гӀиллакх дерш, шайн сийлахь гӀиллакхаш дерш, АллахӀна дукха безаш берш бу хьуна лайшна юкъахь. Кхечу хьадисехь Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Бакъдолу ша АллахӀа ваийтина-кх гӀиллакхаш хаздан, уьш гӀиллакхаш, шу долуш долу гӀиллакх хьалдуза, долуш долу гӀиллакх шу чӀагӀдан, кхин а тадан. Юха гӀиллакх вай декъалуш ду иза, АллахӀца хила дезаш долу гӀиллакх ду, юха адамашца хила дезаш долу гӀиллакх ду. АллахӀца долу гӀиллакх ахь АллахӀ цхьаъ вар, АллахӀна цхьанна Ӏибадат дар, ширках хьо генавалар, ширк Ӏаддитар. Иштта АллахӀа де аьлларг дар, АллахӀа нахӀю динарг ма де аьлларг ахь Ӏаддитар. Амма халкъаца долуш долу гӀиллакх, и муха девзар ду, хоттучо, олучо ала тарло-кх иза, и гӀиллакх, хаза гӀиллакх, вон гӀиллакх муха хаа деза. Иза хуур ду хьуна шина некъаца. Дуьххьара некъ хӀун некъ бу? Къуръан, суннат чу хьажар хьо. Къуръанехь АллахӀа хаза гӀиллакх ду аьлларг, и хаза гӀиллакх ду. Ирча гӀиллакх ду аьлла долуш долу гӀиллакх, АллахӀа и ирча гӀиллакх а ду. Иштта Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вон гӀиллакх, сийсаза гӀиллакхаш билгал дина-кх вайна шорта, уьш вайна суннатта Ӏамадарца девзар а ду. Юха шолгӀа некъ хӀун бу? Масала, ахь нахаца юкъаметтиг ца лелаяр, хьайна дийзар доцуш долу хӀума ахь нахаца ца дийцар, хьайна дийзар доцуш долу хӀума нахана ца дар, хьайна дийзар доцуш долу хӀума ахь нахе ца алар. Иштта а шина некъаца хаза долуш долу гӀиллакх, ирча долу гӀиллакх гуча а дер ду хьуна. والله أعلم.